Maranatha. Habisan, ya udah nggak usah sastra Inggrisnya. Kita habis main ini nih, Pet War, keren banget deh pokoknya. TOP, BGT banget deh Pet War. Tapi bisa buat balas dendam. Iya benar, balas dendam. Kalau lu nggak suka sama musuh, main aja ini, pastinya mampus deh. Main deh. Pet War gokil. Bikin yang pacaran jadi nggak kayak pacaran. Musuh semuanya. Hilangkan Switch Ranger, aku mohon. Bener-bener Tapi hilangkan keren, Switch Pet War Ranger. keren. Pet War keren buat Indonesia. Maju terus, board game Indonesia. Buat Pet War, game Pet War ini ramai mudah banget. Menurut saya karakternya juga bagus. Menurut gua gamenya gokil, rame buat main bareng. Menurut gua gamenya nggak ngebosenin, rame lah pokoknya. Pet War gila, susah, dan kalau Pet War 1 rada gampang, Pet War 2 bikin deg-degan, kalau udah hampir kalah switch lagi, stres deh. Nabili ko sana po yung Pet War card kasi po maganda-magandang laro po siya. Nag-enjoy po ako ng marami, lalo na nung natry ko yung mga characters, napakasaya po yung laro. Sana po magkaroon ng ganitong laro sa Pilipinas para ma-experience din po ng mga Pilipino na merong ganitong klase laro na maganda at masaya. Masaya po siya laruin kasama po yung mga kaibigan at po yung pamilya. Thank you po.